Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg saib txhua leej txhua tus na yom. Kuv thaij tej me hav zoov hav tsuag kab noog quaj zom zaws rau nej saib na. Nej puas hnov kab quaj thiab os? Kab quaj tau kho kho siab kawg nkaus li na yom. Muaj ib co tij laug nyob rau sab teb chaws tim ub lawv kuj xav hais tias xav xav pom tej teb chaws uas tseem muaj muaj roob hav zoov muaj muaj ntoo, lawv xav xav saib tej niag roob hav zoov li no na yom. Tab sis ntawm no kuj tsis tau muaj cov ntoo loj, ntawm no yog tej niag ntoo me me xwb yom. Yog tias nej ho xav saib thiab no ces comment rau kuv ki video ntawm no hauv qab, kuv mam li mus thaij nyob rau peb lub teb chaws toj siab xws li tias muaj tej niag xyoob ntoo loj loj, muaj kab noog quaj zom zaws, muaj puj daum dab laug quaj kho kho siab rau nej saib na yom. Yog tias nej leej twg ho xav saib cov ntxhais nkauj Hmoob nyob pem toj siab no ces sau ntawv rau kuv qhov ki video no hauv qab, kuv yuav mus thaij ib co video los yog tias thaij peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tseem txom txom nyem ua lub neej txom txom nyem nyob rau pem toj siab rau nej saib na yom. Ces no yog tias nej leej twg ho xav saib no ces sau ntawv rau kuv na yom.